Arkan zobinor hókdar ól, Arkan zobinor, Arkan zobinolla kucíc mehénnot goródde, decót bidecót asé de báiyain. Allaye añárar mehénnotoré kobul gorí louk. Toi hotá hoitó somodde ki bolo hoilé, ehón añárar Ruáingga zedún niki asó, héçe bútore olfo kissú Ruáingga nam de háñsa, kissú munafek, bormac, sur, amanotor ziníc ombade kíyal goré de héndilla neeli giyói. Toi alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala añáráre Allaye ahól, demak bekkún diyé. Allar cúkuriya añára foórai no faijjúm. Hámica hár októr mazé, hár thaimor mazé Allaré razi goríbolla kucíc goijjúm, Allar niyote ham goijjúm. No buzó? Toi añárar Arkanor ziín niki bafdada dina mirasdar ókkol así, añára óilam de ailla de zailla bec, aññí zeddúr dekí eriya, ailla de zailla. Toi zailla hoóde híba mas hoddúrot zailé faibó de, hoddúror mazé zailé zal marilé bazibó de, híyan demakor mazé táke. Mazi híbattú táke, híya bader lan táke, nottún demakor mazé táke. Toi ziín niki ailla de zailla, ar hodún ziín niki ailla ókkol asé, kíte hola de de eriya. Zobinor mazé dán tán de de. Héçe bútore añára ziín niki kíti ókkol lagaitam, kíti dibar somot mazé ek háfta, dui háfta demakor mazé gura foré. Zobin honnánor mazé zaiyóre kíti lagailé, gula gala lagailé, dana lagailé fúçibó de, ek háfta, dui háfta gura foribó. Bála zobinor mazé zodi dana laga, bála gorí fúçe, Allar niyote, Allar kinor sáte. No buzó? Ze tará hí tarár fisali foijjó, ze tará munafek ókkolóre thiañ dór, thiañ sámmottú no dibálla kucíc goríba. Bála mutúra zobinor mazé dana lagaibálla kucíc goríba. Bála zagar mazé dán ciçibálla kíyal goríba. Bála doriyar mazé mas faibálla kucíc goríba. Buijjó niya? Toi añárar zibá niki Allar mujahidin, ARSA, Al Yakin, Allaye taráre hefazot gorí rakók. Hár kam bala musibottú basai rakók. Hás kisimor ducmonottú Allaye basai rakók. Basai raikkí, alhamdulillah. Hoto dhilla hotá ókkol hoór. Onorá fúnodde none, onorá dehódde none. Ó Ruáingga báiyain, ó juan báiyain ókkol, ó maa boinain ókkol, Allaye dahádde none taráre. Eé? Sóiyi honnúa, na sóiyi honnúa, Allaye dahádde none. Tuáñra Ruáinggattú thémodhdhó bicí bóli hoór. RSO, Islami mas, folana mas, dosana mas. Honnúa bála, honnúa bura, Allaye dahádde none. ARSA jamaat, ARSA jamaat ibá Allaye daháilo de none. Eé? Dahádde none, statement tulí aiyér de none, hoto dhilla maincé gail der. Añárar muhaddes sáb, añárar muhaddes sáb, Maulana Mustak, Allah híbare hefazot gorí rakók, hoiyatore lamba gorí douk. Biyaram táile biyaramore cefa douk, amin ya rabbal alamin. Zedún Allar jamaat ókkol asé, zedún niki añárar ARSA báiyain ókkol asé, Allar mujahidin asé, Allaye taráre hefazot gorí rakók. Fañs kisimor ducmonottú Allaye basai rakók. Basai rakér né no rakér onorá dehódde none, video ókkol tulédde none. E bura hale añárar muhaddes sábe, eé, 60 bosór, 60 bosór umoror mazé e Mog ókkolore, ducmonoré maredde, zedún Ruáingga ókkol asó bekkúntu gairot gorón sa. Juwan ókkolor hotá nohomór mui. 60 bosór umor óiye dé añárar muhaddes saáb, híba Arkán zobinor mazé ki goródde onorá dekíyor, añára dekír, Allaye dehábar. Mane, gairot gorá foribó. Aijja héndilla muhaddes saábore gail dedde. Héndilla muhaddes saábore hodún gail dedde. Samberiya Ruáingga. Ó báiyain, ín añáráttu gairot táka foribó. Tuáñr bafo, añár bafo ene ehón górot noó né. Aziya híbattú kiyólla Arkán zobinor mazé Mog loiyóre maramari gorá forer, militeri loiyóre kiyólla maramari gorá forer. Hé? Mujahidinor dam asé hoildor bazi ól, mor báiyain ókkol. Hétolla hoitó saidde, onorá úñciyar ói zogói. Bekufor mazé notáikko ar, salak ói zogói. Ducmónoré bol noiddo. Bála zobinor mazé dana lagaibá, bála zobinor mazé kiti hola diba, lagaibá. Buijjó né? Iín batfar ókkol hodún Ruáinggar torfóttu asé dé, híinoré añáráttu siná foribó. Añárar kessú Ruáingga, kessú Ruáingga nobuzír, Allah taala buzíbolla toufik douk. Zattar hañsé thiañ foicá dibolla kucíc nogoríba. Híba fei zaibói. Nuna zobinor mazé, zobin hodún edilla, mutur adde nuna asé. Nuna zobinor mazé dán edde dana duna kit hola lagailé ham noó. Át matát loiyóre dáiya foré. Buijjó né? Át matát loiyóre dáiya foré. Tuñí demakor mazé ainnó dé zobin yián gom, bála, nuna noó, mutura. Dana lagailé, dán lagailé fúçibou. Héndilla goríyoré onorá kessú báiyain mutura zobin nosiníyoré, nuna zobin nosiníyoré héndilla thiañ foicá zetará dór, íba fei zaibói. Buijjó niya? Átkaça zibá néki India, Háidarabad, Nur Kamal asé. Héte ottú añárar báiyainde hoói aiccúa, razattú fúdde héndilla thiañ nái hoódduwa. Ki hoódde? Razattú fúdde héndilla thiañ nái, Nur Kamalottú ze thiañgín asé. Toi añáráttu báfa foribó dé hondilla, ei danawá hoddúr lagailé añára kamiyab óiyum dé. Ei dán nohoré lagailé kamiyab óiyum dé. Yián añáráttu léla gorí saá foribó. Ziín néki ar zailla ókkol asé. Hodún zailla asé dé, duré zaito, mas zeçé héçe zaito mone nohó. Lékin doriya ekkán, háler dhilla. Mas fade, mas fade, héndilla hodún doriya asé, faní asé. Zaga borabor zailé Allaye di féle rizik. Ar hodún hórif ziín néki asé, hé duror mazé essína haçú fanír mazé zalgán mari diyoré, thaniyoré tuli loibolla hodún manúic notákibo. Híba óilde hórif. Buijjó niya? Híba mazíyo hórif, dari ziín néki asé, híino hórif. Te héndilla hodún añárar torfóttu, Ruáingar torfóttu manúic asé uwá. Buijjó niya? Toi hotá yián hoitó saidde ki bóli hoilé, Allaye añáráre baade decór mazé aná faiyé, baade dinnar zobinoré fúran goríyoré arekkán decór mazé aá faiyé, Allar cúkuriya. Ó lékin zobin híanor kimot, bafdada dinna Arkan híanor kimot añára foórai nofaijjúm. Híanor mazé zeddúr cánti faiyúm, oinno decór mazé cánti nofaiyúm. Kiyólla añárar bafdada dinna zobin hían, Arkan hoóde hían. Híanor mazé openli zedún añára kúci goijjí, onorá añára honó decór mazé héndilla kúci gorí nofaribá. Kiyólla uán óilde bafdada dinna zobin. Hé, yián óilde ar zonor zobin, ar zonor dec. Uánor héndilla yián moza faiyúm né? Honódin nofaiyúm. Éçe hodún, oinno decór mazé hodún moza faa de manúic asé Ruáingar nam diyoré, í munafekiri. Buijjó niya? Héçe alem ó asé, zalem ó asé, mastor ó asé, bormac ó asé, silan ó asé, Ruáingga koumor thiañ gili diyó hodún asé, amanotor zinícor mazé kéyal goré de hodún asé. Híin añáráttu siná foribó. Buijjó né? Siná foribó añáráttu. Añáráre Allaye demak diyé, akól diyé. Allaré añára kiyamotor maçor mazé Allaye añáráttu hísab loibó. Aññí toré demak ó diyí, akól ó diyí, óre kiyólla munafekor héçe hoó kiyólla thiañ diyós goi. Nuna zobinor mazé kiyólla tui dan lagaiyós, dana lagaiyós, héen hoiyóre Allaye dóribó. Buijjó niya mor báiyain? Te hétolla hoitó saidde, mor báiyain, Arkan zobinor hókdar ókkolóre hoóidde, báfi sinti goríyo, kas goríyoré báfiyo na. Bangala bácar mazé hodún hotá hoó ya. Báfi sinti goríyo kas, goríyoré báfiyo na. No báfite tuñí zikká mone hoó híkka dile óibo né? Agottú báfa foribó. Agottú báfa foribó. Mor báiyain, demakoré Allar niyote sáf goríyoré ham goró. Sosiyal midiyar mazé ar fúinto mone nohoór. Sosiyal midiyar mazé ar fúinto mone nohoór. Añára Ruáingar torfóttu hodún zalem neille dé, zalem neille dé híinor awaz óiti, híinor misis óiti, bidibi óiti ar fúinto mone nohoór ar. Híin nuainnó ni, mor báiyain, híin onorá añára bekkúne sini. Arkanor hókdar zedún niki asé, tará bekkúne sini. Honnúa munafek, honnúa doiyus, honnúa bála, bekkúne sini añára. Allaye demak diyé, akól diyé, buijjó niya? Ehón bála zobinor mazé dana lagaibálla kucíc goró. Bála zobinor mazé dán ruibólla mehénnot goró. Allaye híanor mazé kamiyab goráibo. Onorá añára dekír. Onorá añára dekír dé noní. Hétolla hoitó saidde, meérbani gorí Allar waste fólanar nam dóra noforé, dosónar nam dóra noforé. Buijjó niya? Ín añárar Ruáingattú, Ruáinga bútore kessú dhoóñr dhoóñr munafek ókkol asé. Héçe alem ó asé kessú, mastor ó asé. Buijjó niya? Híinor fisáli nofoijjó. Híinor fisáli foillé bicí dukkót fori zaiyum añára. Íin dhoóñr dhoóñr munafek, doiyus ókkol. Allar nobi Musa alaihissalam zobanar mazé zórolla dua maiggé dé, alem ókkole hoódde fúnir dé. Engorí hañdi hañdi sukór faní foddó fúrai féler. Há? Toóu Allaye izzot noder. Allar torfóttu aiccé dé hondilla héçe uggúa munafek asé. E munafekor zoriya Allaye izzot noder dé, subhánallah. Te añárar nobi Musa alaihissalame Allar loi hotá hoór, híba honnúa, lekin Allaye dahá node, héddur mazé híbaye iman aní féille. Ehón añára dekír dé noní munafek. Héddur mazé zettó Allar uore ekid ainné, kolma fori féille, bicí dhoóñr dhoóñr guná ókkol goijjóm, 40 bosór, 30 bosór, 15 bosór, 50 bosór. Ó Allah, moré maf gorí de, zettó touwá goijjé Allar hañsé, héddur mazé zot diya cúru Allaye. Mane, Allaye toóu íbaré dahái node. Añárar nobi engorí fusár loiyé dé, toóu dahái node. Toi ehón añára dekír munafek, dhahait, bormac, sur, amanotor zinícor mazé kéyal goríya, yabar tebletor besoiya, tabbe goríya, añára dekír dé noní, añára dekí baade yó kiyólla añára demakor mazé aní nofarir. Eé? Uba toó Allaye dahái node. Allar hañsé zettó touwá goijjé, eé? Ó Allah, mui zedún guná goijjé, moré tuñí maf gorí do. Allar hañsé zettó touwá goijjé, Allaye héddur mazé zot diyé. Mane, ehón añára dekír, ehón etará touwá nogorér Allar hañsé. Munafek bicí neri giyé Ruáingattú. Híin tar ziín munafek, bormac, dalal, tabbe, híinottú horonsa nái, Arkan zobinor ar thotthot nái. Iínor fisár kiyólla onorá foijjó.